Ujo, rycerski. Dominikańskich kronik strzęp się znalazł u mnie. Na śmierć się zadubczywszy, spoczął książę w trumnie. Na sarkofagu za się mistrz biegły w rzemiośle. Posąg z głazu położył, ażeby wyniośle na wieków wzmierz spozierał, poznojł miłostek, z chujem w srebrnym kołczanie, z jajcy ma do kostek. Pamięć wróblem wyleci, a mendą powraca. Słusznie go więc rzeźbiarza uwieczniła praca i słusznie żałowało rycerstwo wraz z plepsem. Kordu jego, wżdy płaczem szlochała najkrzepszym wdoła, raczej od miecza, co w laur się ozdabiał, opłakując stracony zaganiacz i nabiał. I była bez pierduki, jak bez wody jeleń, ni złota blask cieszył, ni szmaragdów zieleń, bo nie okieł nasz pizdy szpuntem, gdy rozkoszy, łaknie ona kutaśnych, mknie więc chów do boszy, by chujami waląc w bębny w werblowym rozpędzie z rynków i ambon głosić takowe orędzie wróg granice a marchew gdy macicę psowa małżeński rąk i pyty łaknie księżna wdowa jeśli więc z zaganiacza dymi jak z pochodni czuwaj mężem jej będzie ten kto udowodni że najgodniej się nada kuśki jego korzeń do monarszej prezencji i kwoli chędorzeń oznaczono następnie rycerskie gonitwy Turniej pyt na intencję dnia tego modlitwy kazała księżna wznosić archibractwą czterem, po czym siadła w krużganku z swoim fraucymerem. Ten, tłumiąc starciem kolan, fortkowe zarzewie, admiruje wśród chujów lubych rewię. Za się pyt tych włodarze, precz zrzuciwszy spodnie, kroczą w szranki zapaśne, dumnie i czcigodnie, gdy chwost stercząc nad każdym sygnetami skrzy się, idąc z tyłu za panem paś na srebrnej misie, podtrzymuje mu jajca, ażeby wśród drogi nie wplątało się które pomiędzy ostrogi. Tandem gały największe, jako dwa olbrzymie, harbuzy, miał ksiądz pewien. Ten rzekł: — W Boże imię zacznijmy spór. Tu kuśką bez pomocy dłoni, żegna się i jajami jak ministrant dzwoni. Poczem zanurza pytę w święconym oleju i kropiąc błogosławi kompanom turnieju. Kiedy z czcią podziwiano nabożność opasa, graf pewien, weto! Krzyknie o mocy kutasa nie świadczy. To klugarstwo nędzne i okropne. Schowaj, klecho, swe stęchłe pisanki, bo kopnę. Tu warczącym bindasem grzmotnął w środek tarczy. Ta pękła, graf się nadał. Księżno? Zali starczy? Na to wezwanie niektóry władyka Trzem giermkom między nogi pekka to raftyka. Bódz ten, co miał sześć potków wbitych do naskórka, Dźwignął giermków, kołysząc ich lekko. Jak piórka, jaki znów szybko jebacz, wyrżnąwszy chołupca, naraz gęś osła, wieprza i wróbla rozdupcza. Skinął kanclerz, służebne stos przyniosły polan. On w garść ujął swą sakwę, co dym dał kolan, i ognisko rozniecił, iskry, krzesząc z jajek. Znów skinął. Dupy dziewek błysły spod kitajek, A patrząc na ich nagość, mistrz kuśkę rozwinął, Zbranzlował się i ogień ugasił jebiną. Tu furkła kuśka wodza i od dzidy krzepsza, wierca się z taką mocą w tustą dupę wieprza, Że na wskroś go przebiwszy, przez gardziel mu błyska. Wódz tak nadziany bydlę dowlógł do ogniska. W krąg gęby rozdziawiwszy patrzył lud nabożnie. On zaś wieprza na chuju wędził jak narożnie. Ktoś przerżnął kuśką szybę i miłosny sonet. Wyrył na niej żołędziem, wtem deszcz spadł. Baronet! Lśniący zbroją sukurcem, przybiegł księżnie za Nad głową jej jak fechmistrz począł zaganiaczem, Składać się i parować z maestrią tak wielką, że deszcz nie padł na panią, nawet i kropelką. Triumfy te dotknęły wielce i ubodły, ubogiego balwierza. Choć to człek był podły, z gminu wszakoż za szczęściem puścił się w gonitwę. Chytrze łodzą do kuśki przymocował brzytwę, by kuśką tą i brzytwą, szermując jak piką, w biegu ogolić jaja swoim czeladnikom. Niby małż się rozkleja, dam wszelakich pizda. Tłum sika za cholewy, ryczy, Pierdzi gwizda, lecz nad igry Bóg woli pracę i wysiłek. Rzecze opad cystersów, tu wypiąwszy tyłek, Wysrywa się, a czynem, iżby poprzeć morał, Użyźnił grunt i chujem dwie morgi oborał. Och, patrzeć tak bez końca na chuje rycerzy! Gdyby tak można zegar powstrzymać na wieży, westchnie księżna, pod wieżą już ktoś stanął, buca wydobywszy żerć jego przydłuża, przykruca i wiejąc, pióropuszem w stronę księżnej wdówki. Kuta se mu zegara, przekręca wskazówki. Zagrzmiał plebs, lecz na on czas, jak dobył aron, kwitnącą różdżkę z arki, tak i pewien baron, wyjął buca z pokrowca, legł przy wieży owej, wznosząc chuja. I oto jak po Jakubowej drabinie w niebo weszli archanielski goście, On na wieżę po własnym wydrapał się chwoście. I w fanfara huczna, niebosiężna, Ryknął tłum, panny, chamy, hosanna, zaś księżna, stronu wśród ogólnego branzlu kasztelanek. W dank na chuju zwycięzcy założyła wianek i rzekła, gdy go w glorii niesiono na tarczy. Może z boską pomocą ten chuj mi wystarczy. Przesłanie. Łacnie jest wielbłądowi zdupczyć ucho igły, nieźli schuja ideał zrobić niedościgły.